Horas madihita saluhutna akadongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus Tuhatai martang yang mahita. Jahoba na sangap na marmulia, mauliati situtu pasatra nami tuho di saluhut pangaramotiommu di tonga-tonga ni ngulu nami saha tu partikianon. Nuaing Tuhan neng tumangihon hatamina mahami, sodang jalahatiuron na siya gijang, manodangi duho patiur horo haduk pikiran nami, lau tumangihon hatam. Sese sama tu hadusa pangalusun nami, holan mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion, imana tarsurat sian Evangelium Matius bidu 10 ayat 31 saha tu ayat 35 songonon ma didok disi. Dungi didok ma upama na asing tu nasida, tudos do harajaon banua gijangi tu batu ni siarum, na binua ni sada halak laho manabur hotu porlakna. Ido sada nau mekmet sian nasa ragam ni boni, alai dung tubu gabe ubal gadui sian nasa ikaurata. Pola hirahaudo, jalarodo akapidong na martonga-tonga langit marasar turatingna. Dungi upama na asing muse dihataho tunatorop, tudos do harajaon banua gijangi tu itak naung niasoman, na binua ni sahalak ina-ina, laho pasaor hotu itak tulu apang, paima asom saluhutna. Saluhutna i dihataho Yesus marhitis yan upama tunatorop, dang na makatai ibana tunasida anggo so marhitis yan upama. Asa jupang hinatahon ni panuri rangina madok, huka pe pamangaku makatahon upama, huru kari pe nabuni sian mulani portibion, olak nido sahatna. Topik ni hata ni Tuhanon, marhaporsiaon jalama godang di bagasan Tuhani. Akadongan saporsiaon Yesus mangajari taringok tu harajaon ni debata, mardongan akau pama molotabering saluhutna bidu 10 tuluon. Parupamaon na binahen ni Kristus dibuat doi sian aka ulaon naung somal di parnguluan ni halak Jahudi. Sian aka ulaon na bui takas di berek si malolong, na bui di parroahon di bagasan ngulu si ganupari, jalan na bui murah diatu si halak, taringok tu harajaon ni debata, na tape tung masai hurang di pangatusion, manang di pamikirion. Dina mangajari ibana mardongan akau pama dakola tuaka na toropi Yesus patupahoni, alai dohok dotong tuaka sisianna. Molotabereng dayat 34 saat ayat 35 taringok tu harajaon ni debata saluhu na i dihatahu Yesus marhitis yan upama tunatorop. Dang nama katai ibana tunasida anggo so marhitis yan upama, asa jupang hinatahon ni panuri rangi nama dok, huka pe pamangaku makatahon upama, huru kari pe nabunisian mula ni portibion. Songon na tarsurat di Pesalme 70 ayat 2, bukau kuma pamangaku mado upama, manurasihon hulik-kulingan sian narobi. Debas yan akau pamaina mangukap harajaon ni debata, imana diturpukon. Adong dua upama na bui si berengota, na parjolo dihatahu Yesus do, tudos do harajaon banua gijang itu batu ni siarum, na binua ni sada halak laho manabur hotu porlakna, ido sada nau mekmek sian nasa ragam ni boni, alai dung tubu gabe ubal gadui sian nasa ikaurata. Pola hirahaudo, jalarodo akapidong na martonga-tonga langit marasar turatingna. Di halak Jahudi batu ni siarum manang biji sesawi, jok-jok do dipakai di padohan laho manggobarhon rumang ni nasa na mekmet. Akadongan saporsiaon, lapatan ni upamaon ima lau patuduhon ia barita na ulii yang gomulana tung masai mekmek do.
Alai dung tubu di ujung na tung masai belgado, soang soni harajaon ni Mesias ditiki na di pajongjong mek dope. Kristus dohot aka apostel, molo ditudos sod dohot aka pertogi ni portibion, songon batu ni siarumido, nagale di portibion. Alai nangpe songoni, boni itubu jalalam tarida manang mangerbang do. Hatan itu hanipe marnapunahon hagugodoi lau tubu jala mangerbang. Ubalga doi manang umarga sia saluhutna, jala marhiti hatan itu hani marroan aka jolma ai jupang do siani hanguluan. Tada dihita pabua na tubu barita na uli di ngolutta do di parsaurata, aka hasomalan na denggan lam di pargugui, aka parulaon na sitong lam di haringgason, parbinotoan lam takas, haporseaon lam di patugu, jala holong pe lam marapi, boni i di ujung na tubu jala lam belga dohok marguna, songonima akan porsea manang huria, songon hau na bolon manang na belga, na dijadihon gabe asar ni aka pidong manang inganan parsauran ni aka na porsea. Aka halak Kristen ikut do marguna tudongan na asing, songon batu ni siarum na tubu jala gabe belga, boy rating na gabe inganan parasaran ni aka pidong na martonga-tonga langit. Alanima aka jolma na miad di jonok ni hawi, manang ditoru ni hawi linggom jala denggad di hilala. Upama na paduahon, didok Yesus tunatoropi, tudos do harajaon banua gijang itu ita naung nyasoman, na binua ni sahalak inaina, laho pasaur ho tu itak tulu apang, paima asom saluhutna. Lapatan ni upamaon, lau patuduhon barita na uli lam tu nger na monang doi mangarajai rohani jolma. Parbaritaon na uli ipe songon itak naung nyasoman manang ragi di hata Indonesia na, mangula di bagasan rohani aka jolma nau begesa dohot nau peoksa. Sahala ina mabuat ita naung nyasoman ima ulaonna, songonima akan aposon ni Tuhani di ulaonna mabuan berita nauli, lao pasar hononna tu rohani aka jolmai. Ita naung nyasoman manang ragi i di pasaur tu itak tulu apang, songonima berita nauli i di pasaur jala tarsar tu aka jolma disaluhut aka luat. Nungatung godang itak na tulu apangi, alai ragi na sautiki mangula di bagasanna, boi mabahen asom saluhut nai. Ragi i ikon pamasuhot tu bagasan itaki, songonima berita nauli i ikon pamasuhot tu bagasan roha. Roha perbagasota ikot tertuju do tu hatani Tuhani, jala ikon mia doi disi, songon si Maria nau peo aka hatani Yesus di bagasan rohana, jala mangolui di bagasan hadirionna. Songonima hatani Tuhan mangolu jala margogo, laho mangasomi rohani jolma. Jala ditiki barita nauli i mia di bagasan ngolu ni jolma, patupahon hamubau doi manang hai baruon tu saluhut aka ruas ni pamatang. Hamubau no mabain roha gabe sarobang tu hatan lebata, songon ita naung gabe asom, songo sahala ina na pasaorhon ragi tu itak, dibahe pei asa ragi ima bahe tabo itaki, songo nima nang hita ikon upeok hatani Tuhani di roha perbagasota, asa hita di perbadiai marhitei. Akadoan sapor siaon barita nauli naung sahat tu hita ganuk marsada-sada, tahapor siai mai di ngolut tabe, jala totong mahita ringgas manigati dohok manangihon hatani Tuhani, asa songon batu ni siarum hapor siaut tai, sapala naung tubu ikon magodang mai di bagasan tu hattai. Jala di bagasan hapor siaut tai dohok parulaut tanah hobar tu hatani Tuhani, boy aka jolma na di humaliangta dohok narotu hita taruli marhite hadiriota na si songoni. Jala hapor siaut tai pe ikon boydo songon itak na nyasoman manang ragi na di pasaur hotu itak na mabaik gabe asom manang tabo saluhut nai. Hapor siaut ta dohok parulaut tai ikot do marsinodang di namar saur hita dohot aka dongatta.
asa taruli nasida di sodang dohot di hinatabuni namar haporseaon tu Tuhan Yesusi. Jala diakan na soporsia hiat tu Yesusi, boy sajodo gabi tertait rohana sida lau porsea tu Tuhan Yesusi, dinamar nida haporseaon doho parangeta naturei. Atong tahanguluhon maha porsiaw tai, jala tapadimun-dimun ma di bagasa tu hatai sahat tu nama godang, rodi ujung na sugut, manang rodi saliling ni liling na. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, para sirohan na sumurung jala pardingkan basa, ngahutangyo kami be Tuhan debasian hatami. Asima roham ali Tuhan debata, marurat jala marparbui mai di tonga-tonga ni ngulu nami. Sai pargugui hami di bagasa to dimi lao patu pahoni di tonga-tonga ni akka ngulu do parsauran nami. Tuhan, saya ajari hami di bagasa ngulu nami. Patu pahon na dingkan, dohot mangulahon na bartulomoni roham. Jala se pargugui mahami, lao padimu-dimun haporsiaon nami tuho. Asa gabi haporsiaon na magudang, jala hami pe Tuhan, boy totong, majaga manang majamotok kaporsiaon nami sahat rodi ujungna. Saya sama Tua dosa pangalason nami, holan mangasahon Yesus Kristus, martanya kami tuho. Amin. Horas madihita saluhutna. Shalom.